Stand in Pranamasana. Chant the prayer. Namasavitre jagadekachakshuse jagat prasutisthitinasya hetave trayimayaya trigunatmadharine virinchi narayana sankaratmane. Synchronize your breathing with asana. Om Mitraya Namaha. Hasta Uttanasana. Om Ravaye Namaha. Pada Hastasana. Om Suryaya Namaha. Asvasanchalanasana. Om Bhanave Namaha. Halakasana. Om Khagaya Namaha. Shashankasana. Om Pushne Namaha. Ashtanga Namaskarasana. Om Hiranyagarbhaya Namaha. Bhujangasana. Om Marichaye Namaha. Parvatasana. Om Adityaya Namaha. Shashankasana. Om Savitre Namaha. Asvasanchalanasana. Om Arkaya Namaha. Padahastasana. Om Bhaskaraya Namaha. Hasta Uttanasana into Pranamasana. Now continue with the right leg. Om Mitraya Namaha. Hasta Uttanasana. Om Ravaye Namaha. Pada Hastasana. Om Suryaya Namaha. Asvasanchalanasana. Om Bhanave Namaha. Halakasana. Om Khagaya Namaha. Shashankasana. Om Pushne Namaha. Ashtanga Namaskarasana. Om Hiranyagarbhaya Namaha. Bhujangasana. Om Marichaye Namaha. Parvatasana. Om Adityaya Namaha. Shashankasana. Om Savitre Namaha. Asvasanchalanasana. Om Arkaya Namaha. Padahastasana. Om Bhaskaraya Namaha. Hasta Uttanasana into Pranamasana. Om Mitra Ravi Surya Bhanu Khagapusha Hiranyagarbha Maricyaditya Savitrarka Bhaskarebhyo Namo Namaha.